Roedd hi'n fore dydd Sadwrn yn heol hwyl, roedd y lori lôn galw a glo, a bechgyn yn chwarae a chleddyfau pren. Popeth yn mynd yn ei flaen fel arfer. Stryd hollol gyffredin di hon. Yn rhif 52, cyrhaeddodd y postmon ar llythyr. Y tŷ Mr Benn yw rhif 52, ac roedd Mr Benn wrth ddrws y ffrynt i gwrdd â'r postmon. Gwahoddiad i barti gwisg ffansi oedd y llythyr. Doedd Mr Benn ddim yn rhy hoff o bartion, a dweud y gwir, ond roedd e'n hoffi gwisg ffansi. Wisgodd ei het a'i got ac allan y ge chwilio'r siope am rhywbeth arbennig i'w wisgo. Aeth i'r siope mawr. Ond doedd dim byd yno. Aeth i'r siope heb fod mor fawr. Ond doedd dim byd yno chwaith. Aeth i'r siope bach lawr ystydoedd cefn, ond yr un oedd y stori ym mhobman. Dim gwisg ffansi, dim ond dillad cyffredin bob dydd. Ond, o'r diwedd, mewn lôn gefn, daeth ar draws siop fach ac ynddi bob math o bethau diddorol i'w gwisgo. Yn y ffenestr, roedd arfwys goch lachar. Ath Mr Benn i mewn i'r siop. Yna, fe petai trwy swyn, dyma siopwr yn ymddangos. Gaf eich helpu chi, sir, gofynodd? Ar ôl edrych yn gyflym o gwmpas y siop, meddai Mr Benn, sgwn i allwn ni fenthyg yr arfwys goch yna. Roedd y dyn fel petai'n falch. Wrth gwrs, meddai. Hoffech chi weld a di hi'n ffitio, a phwyntiodd at ddrws y stafell newid. Cariodd Mr Benn yr arfwys drwy drws a gael ei hun mewn stafell fechan. Newidiodd Mr Benn yn gyflym i'r arfwisg. Gwynodd ar y marchog coch a'i wynebau yn y drych. Yna, sylwodd ar ddrws arall. Wel, meddai Mr Benn, a cherddodd drwy'r ail ddrws. Yn lle ystafell arall, cafodd Mr Benn ei hun mewn gwlad greigiog. Gallai weld mwg yn codi o du ôl i dwmpath mawr o greigiau. Gan deimlo'n ddewr yn ei arfbais goch, cerddodd draw i weld o ble roedd y mwg yn dod. Dringodd y creigiau a gwelodd fod y mwg yn dod o ddraig, draig reit fawr. Mawredd, meddyliodd Mr Benn, rhywun arall mewn gwisg ffansi, a galwodd i lawr ati. Helo, dyna wisg dda, sut wyt ti'n gweithio'r mwg yna? Edrychodd y ddraig i fyny. Fedri di ddim cellwair â fi, meddai. Dwi'n gwybod y fod i wedi dy anfon i fy lladd i. Ei lladd hi, meddyliodd Mr Benn, a sylweddolodd mai draig iawn oedd hi. Draig drist iawn iawn. Cyn pen dim, roedd Mr Benn yn eistedd yn ymyl y ddraig ac yn gwrando ar ei holl hanes. Roedd y ddraig wedi byw yn hapus mewn castell. Byddai'n gweithio'n galed i gynnau tanau i bawb oedd yn byw gyr llaw. Roedd pawb yn ei charu, yn enwedig y brenin.
Un diwrnod, daeth dyn at y castell â syniad newydd ar gyfer cynnu tân. Syniad y alwai ef yn fatchen. Doedd neb eisiau matches, roedd ganddyn nhw'r ddraig gynnu tanau. Ond, roedd y gweithio'r matches yn gyfrwys. Cynheiodd Dan mewn tŷ gwair neu ddau, ac wnaeth e'n siŵr mae'r ddraig oedd yn cael y bai. Achosodd e gymaint o helynt, fel y bu'n rhaid i ddraig drian adael y castell. Yna, oedd yn rhaid i bawb fynd at y gweithio'r matches i brynu matches. Ac i ddiflasu pethau ymhellach, roedd hoff geffyl gwyn y brenin wedi dianc i ffwrdd, ac roedd y ddraig yn cael y bai am hyn yn ogystal. Roedd hi'n cael y bai am bopeth. Pwyntiodd y ddraig at y ceffyl oedd gerllaw. Dwi wedi bod yn edrych ar ei ôl e, medda ddraig. Ond mae gormod o ofn yna i fynd ag e'n ôl. Fe helpa i di, medda Mr. Benn. Dangos di ble mae'r castell i fi, ac fe a i ddweud y stori iawn wrth y brenin. Roedd y ddraig wrth i bodd, ac i ffwrdd â nhw bron ar un waith. Ar ôl cerdded cryn dipyn, stopiodd y ddraig. Yna, yn y pellter, gallai Mr. Benn weld y castell. Roedd gormod o ofn ar y ddraig i fynd yn nes. Fe arosoi yma dan y coed, nes i ti ddychwelyd, meddai. Dywedodd Mr. Benn, hwyl fawr, ac i ffwrdd ag e ar gefn y ceffyl, tuag at y castell. Yn y castell, gwelodd y gardiau Mr. Benn yn nesu. Rhythro nhw at y brenin a dweud wrtho fod marchog coch dewr yn ôl pob golwg wedi lladd y ddraig, achos nawr roedd yn dychwelyd ar ceffyl gwyn. Cyrhaeddodd Mr. Benn y castell. Doedd dim rhaid iddo ddweud unrhyw beth, beth hwnna gen syth at y brenin i dderbyn i wobr. Gwrandawodd y brenin ar Mr. Benn yn adrodd stori'r ddraig. Roedd y brenin wedi bod yn hiraethu am y ddraig ac roedd wrth ei fodd i glywed y stori wir. Doedd neb yn hoffi'r hen weithwyr o'r matches cas, roedd ei wedi bod yn codi mwy a mwy o arian am ei matches am ei fod yn gwybod fod ar bawb i hangen nhw. Daethbwyd ar gweithwyr o'r matches ger bron y brenin. Gorchmynnodd y brenin i daflu i garchar, nes iddo fe gael amser i feddwl sut i gosbi'r cnaf, a thaflodd y gardiau fi lawr i dwnjan dyfnaf a mwyaf tywyll. Arweiniodd Mr. Benn y ffordd i'r brenin a'r gardiau i roi croeso nôl i'r ddraig. Fe stopio nhw cyn cyrraedd y lle roedd y ddraig yn cuddio, rhag ofn iddyn nhw godi ofn ar y ddraig. Cerddodd y brenin a'r marchog coch at y coed. Dywedodd y brenin wrth y ddraig fod yn ddrwg ganddo fe am ei holl helyntion a'i fod yn hapus dros ben i'w gweld hi eto. Roedd y ddraig mor hapus gwnaeth i Mr. Benn a'r brenin fynd ar ei chefn. A'r ddraig ar y blaen, a'r gardiau'n dilyn, bydd nhw'n ôl i'r castell.
Dath pawb i'r castell I grosawu'r ddraig yn ôl, a gwnaeth e brenin araith. Eglurodd mae'r gweithio'r matches, nid y ddraig, oedd wedi creu'r holl helbil. Dywedodd fod matches yn well i'r mwyafrif, ac y gallai pawb gael faint fenyn nhw o matches am ddim. Cosb y gweithio'r matches fyddai gwneud y matches am ddim. Cael ddraig gynnu tân personol y brenin. Yna dywedodd y brenin y bydden nhw'n cael gwledd, a cher marcho coch fod yn westau anrhydeddus. Ath pawb ati baratoi ar gyfer y wledd. Safodd Mr Benn ger llaw yn gwylio popeth. Ymddangosodd dyn bychan yn ei ymyl. A dyfalodd Mr Benn ble roedd e wedi weld e o'r blaen. Hoffech chi newid cyn y wledd, sir? Gymynodd y dyn, a gaeth y Mr Benn ar ddrws ger llaw. Fe welwch chi ddillad eraill y tu mewn, sir, meddai. Wrth iddo gamu drwy'r drws, gwelodd Mr Benn ei bod yn ôl yn stafell newid y siop. Edrychodd yr amarcho coch yn y drych am y tro olaf, a newidiodd i'w ddillad ei hun. Yna, aeth yn ôl I mewn i'r siop. Roedd Mr Benn wedi cael digon o gyffro. Doedd e ddim eisiau mynd i'r parti gwisg ffansi nawr. Diolch, meddai wrth y siopwr, wrth roi'r arfwisg yn ôl iddo. Wna I moi benthyg I wedi'r cyfan. Gweinodd y dyn bach. Popeth yn iawn, sir? Gawn i'ch gweld chi eto? O, cewch. Fe fyddai'n ôl, meddai Mr Benn o'r drws, yn fuan iawn ychwanegodd. Wrth iddo gerdded I lawr heol hwyl, meddyliodd Mr Benn am ei antur. Wrth iddo estyn y mallwedd I ddrws ffrynt, cafodd hyd I focs hynod o fatches yn ei boced. Gweinodd ar y darlun ar y bocs. Dyna braf, meddyliodd, fe gadwai'r rhain yn ddiogel, I fod goffa am yr antur yma.